Donc, aql-aɣ la soirée l'entame, akka. Nekkni d tadukla meqqren Tagmat n Tguba. Neɛreḍ-iken-id ass-agi, tusam-d, terrim-aɣ-d awal. Yeɛni ula d kenwi tebɣim, yeɛni, ad tecnum akka i tudrin, temdint n Bgayet, tudrin. Nefreḥ yes-wen mliḥ mi tusam. Nebɣa kenwi daɣen ad d-tefkem awal, amek i d-tufam lḥala dagi? Lḥala dagi. Lḥala i d-nufa dagini, tazwara dagini, Musa dagini, ad tikkelt tamenzut, ssarameɣ mačči d tikkelt taneggarut. U kul mi ara nruḥ ar taddart n Leqbayel, yeɛni llan deg udrar. Akken nettaf, yeɛni, nettaf tagnit, yeɛni, akken iqwem. Le plaisir i nekkni daɣen, c'était d'aller vers les gens, c'est-à-dire aller vers les gens avec le peu de matériel, le manque de matériel, le peu de matériel qu'il y a, le manque de moyens di tuddar, le manque de salle, lḥaṣun, le manque de tout. Et c'est ça qui fait le plaisir de se déplacer. Un artiste, c'est quelqu'un qui chante dans toutes les conditions. Quand quelqu'un se dit artiste, mi ara d-yini je suis un artiste, je dois chanter, ma ulac akk, mebla tagiṭart, ɣennaɣ. Des fois, il n'y a pas de guitare, ulac ayen, il met juste au micro, nɣenni. Des fois, ulac amikru, nettɣenni. Des fois, s la sono, nettɣenni. Bla la sono, nettɣenni. Nejmeɛ-d lɣaci kan, nettɣenni. Le plus important, c'est d'y aller vers ces gens-là et de transmettre un message, de discuter yid-sen. Ad yehder yid-sen, ad yehder d lɣaci dagi. Ad sen-yini ayen i ssnen, ad s-d-inin ayen ssnen. U le plus important, c'est d'y aller vers ces gens. C'est-à-dire, mačči kan di Bgayet kan, neɣ di Lezzayer, neɣ di Paris. Cniɣ deg Zénith, cniɣ ass-agi dagi, j'ai l'impression que Zénith neɣ dagi kif kif. Avec tout le moyen qu'il y a dinna neɣ dagini, il est fort possible que dagini i d-fkiɣ lḥaǧa, wala dinna. Dagini i d-fkiɣ lḥaǧa, d acu i d-fkiɣ dagini? Fkiɣ belli ruḥeɣ-d ar taddart-agini, taddart-agini, il y a pas Taguba. Taguba. Et il y a des gens yettwalin kan di les cassettes, neɣ di Berbère Télévision, neɣ di la télévision. Sani walaɣ-ten, walan-iyi dans chair et en os. J'ai discuté yid-sen, j'ai discuté avec les gens dagini. Nniɣ-asen ayen ssneɣ, ayen i d-ssnen, ayen nessaram. يعطيكم الصحة كان en tant que des acteurs, des associations, parce que txeddmem, yeɛni, yiwen n ufrag iweɛren mliḥ mliḥ, avec tous les problèmes i yettilin, bon, soit avec les autorités, soit avec l'administration, soit avec les maires. Donc, il faut ad tkemmlem deg ubrid akka, يعطيكم الصحة. Nekkni, c'est très simple. Nekkni, ma nezmer ad nruḥ ad nexdem kra, ad nexdem, ur nezmir ara, ur nezmir ara, akken ad d-nini Bujemɛa Akli, c'est les moyens, c'est beaucoup plus les moyens. Donc, madame, par exemple, on veut bien ad nruḥ ad naf toute la famille n Taguba, par exemple, am les immigrés. Ma d win neksib, nezmer ad nruḥ ad nexdem timeɣriwin, ad ssnen lɣaci, ad ssnen lɣaci. Imagine tura nekkni daɣen ad s-nini ulac les moyens, ur k-id-yeqqaren akka ulac les moyens, nekkni daɣen ad s-nini ulac les moyens, il se passera rien du tout di la Kabylie. Moi, je pense que wigi yeqqaren akka ulac les moyens, ulac, on peut pas y aller ar dihin, ḥaca ma yella la sécurité, ḥaca ma yella tella une grande sono, les semi-remorques, la sono, les grands orchestres, les musiciens, ilaq ad ilin, lḥaṣun, twalaḍ à peu près amek i heddren akk. Ah, je pense que ma yella, par exemple, nekkini wwiɣ-d un semi-remorque, wwiɣ-d un grand orchestre, wwiɣ-d un, oui, c'est tout à fait normal que la soirée ad tgerrez akken iqwem. Lameɛna, tuddar-nneɣ, tuddar, les villages, Leqbayel, tuddar-agi qui sont éloignés, ils n'ont pas les moyens de ramener un semi-remorque de son. Ils n'ont pas les moyens de ramener un orchestre si Fransa. Parce que c'est trop cher, wigi dagi déjà aɣrum ma yella ufan-t, c'est déjà beaucoup. Alors, ma yella, ad s-neqqar kan, ḥaca ma yella llan les semi-remorques n la zone, ḥaca ma yella l'orchestre deg Fransa, ḥaca ma yella Jean-Claude Rick neɣ Jean-Claude Brialy. Eh ben, tamurt n Leqbayel, Muḥend Uqasi meskin, il va pas voir William Muḥend Uqasi, non. Il aura jamais la chance de voir un gala, de voir un artiste. Et comme on fait des CD, des cassettes, c'est des mesures i t-yettaɣen, il faudra quand même ne pas les oublier. Ilaq ara bnadem ad yettu imezwura-agi, ilaq bnadem ad iruḥ ar ɣur-sen. C'est pas une question de prouver que je suis un grand avec un grand orchestre, avec un... La question, le problème, c'est que llan imesdurar msakit, ilaq imesdurar-agi-nni, imesdurar n twaɣit akken i s-neqqar akken, tawaɣit tezzi-yasen, si yeqqar Ferḥat akked Muḥend Uyeḥya. Alors, ur ilaq ara ad s-nkemmel, nekkni ur ẓerren ara lfigura-nneɣ, lfigura-nneɣ, qu'est-ce que nous sommes des artistes. Grâce à cette Kabylie, grâce aux montagnards, grâce un peu à tout, à cette Kabylie, qu'on est des artistes, que des grands artistes arrivent à mettre de l'argent dans les poches. C'était d imesdurar i yesɛan les cassettes-nsen, d imesdurar i yesɛan les CD-nsen, d imesdurar i yettruḥun ar Zénith, d imesdurar i yettruḥun ar la Coupole, d imesdurar i yettruḥun un peu partout. Alors, d wigini i ilaq bnadem, il faut, c'est-à-dire, uqbel ad yewwet yiwen, akken i qqaren akken aqjun, ilaq ad iẓer anwa i d bab-is. Uqbel yiwen ad d-ihder, ad s-yini, je suis un artiste. S'il est vraiment un artiste, il passe avec une guitare, il chante. Il y a des 20 avril, anida, c'est une question d'honneur, de dignité, tirrugza. D'autres artistes ne viennent pas. Ad s-tiniḍ, ad tecnuḍ deg le 20 avril, ad k-yini, nekkini ilaq-iyi la sono, une très grande sono, ilaq-iyi l'orchestre, ilaq-iyi wihin, ilaq, le 20 avril, c'est une question d'honneur, de dignité. Les 20 avril, nettruḥ, Lwennas ad fell-as yeɛfu Rebbi dagi deg Bgayet, nxeddem les 20 avril deg stade n Bgayet. Ba, nxeddem-it s tgiṭart, nekkini cniɣ s tgiṭart weḥd-i kan, le 20 avril. Mais le plus important, c'est que, par exemple, les gens qui sont sincères, qui travaillent, anida, ayen i d-qqaren seg imi-nsen, znuzayen deg tkasiḍin, xeddmen-t daɣen deg ubrid. Am Lwennas ad fell-as yeɛfu Rebbi, il est arrivé un jour anida, alukan il est pas sincère. Donc, tura bɣiɣ ad ken-nesteqsi, ma kečč a Bujemɛa, ma kečč a Buɛlam, ma la tesɛam kra, ma la d yili ujdid, ma la... Ncallah ad yili ujdid, nekkini dans un mois, t'inquiète. Ncallah, ad tt-nerju s lehna. Nekk la, c'est la même chose, acu, je vais finir sur un petit... Ncallah, ncallah, c'est-à-dire, c'est possible, beaucoup plus, c'est une situation, l'artiste yezmer ad yessusem. Dernier album-nni, peut-être à l'autre, parce que je devais tajmilt i Meɛtub, c'est un devoir, sincèrement, ce qui me plaît, c'est quel spectacle. Aller devant les gens, la cassette, le studio, tout ça, enfin, c'est bien, mais beaucoup plus, je préfère le spectacle. نحب كاين les petits problèmes, tura, كما tura, بعد على العباد، les artistes في سنة enregistré. Bien, il y a un urgaz dagi, tellement en retard que, hein, yeẓra le 5 octobre, iɛedda en 88. Alors, 20 avril, iɛedda en 80, sans compter les derniers événements, la Kabylie, yusa-d pour interdire un gala. Un gala, nexdem deg taddart deg Tgubba. Je suis natif d'ici, j'ai le droit de chanter chez moi, devant mes frères, et de ramener n'importe quel artiste qui veut venir à Tgubba, personne ne m'interdit. Donc je vous dis bravo à tous les jeunes de Tgubba. Le gala a eu lieu. Leswar zzin, tawwurt teɣleq, ur tettwali widen yectaq. Iɛac lesnin ussan zzin, lebɣi-s yeɛreq. Iɛac lesnin ussan zzin, lebɣi-s yeɛreq.